Delhi hoóde zaga yiánor mazé New Delhir hókumote elan goijjé de yián, buijjó né? Hondilla elan goijjé yián óile Pakistan loi Borma, India loiyóre larái ónor zoriya mamela iín ódduwa bekkún. Te eçé hoódde ki India New Delhir hókumote elan nama ekkán niyalai diyé de yiánor mazé hoódde ki bekanuni táigge de tará mo, bekanuni táigge de Indiar mazé, bekanuni táigge de manúic híinore de asé, မူလနိုင်ငံသို့ ပြန်လည်ပို့ဆောင်ရန် စီစဉ်ဆောင်ရွက်မှုကြောင့် ရိုဟင်ဂျာနှင့် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံသားများ ပြန်လည်ပို့ဆောင်ခံရမှုများ ထပ်မံကြုံတွေ့နေရပြီး UNHCR တွင် စာရင်းပေးထားသော မြန်မာဒုက္ခသည်များ သတိပြုနေထိုင်ကြရန် India for Myanmar တာဝန်ရှိသူတစ်ဦးက ရန်ကုန်ခေတ်သစ်မီဒီယာကို ပြောပါသည်။ Yiánor mazé hoódde ki, añára Ruáingga eriya. Eçé Ruáinggar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ende ar ekkán alamati sual gorí aiyér. Eçé UN card ekkán tulí diyé, leká hodún loiyaré, yián amma yián ki óiye dé, keén óiye dé, héndilla fusár gorédde asé. Hári cúkuriya, mor báiyain. Ziyán ekkán India buli hoó, New Delhi hoóde zaga yiánor mazé New Delhir hókumote elan goijjé de yián, buijjó né? Hondilla elan goijjé yián óile Pakistan loi Borma, India loiyaré larái ónor zoriya mamela iín ódduwa bekkún. Te eçé hoódde ki India New Delhir hókumote elan nama ekkán niyalai diyé de yiánor mazé hoódde ki bekanuni táigge de tará mo, bekanuni táigge de Indiar mazé, bekanuni táigge de manúic híinore de asé, မူလနိုင်ငံသို့ ပြန်လည်ပို့ဆောင်ရန် စီစဉ်ဆောင်ရွက်မှုကြောင့် ရိုဟင်ဂျာနှင့် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံသားများ ပြန်လည်ပို့ဆောင်ခံရမှုများ ထပ်မံကြုံတွေ့နေရပြီး UNHCR တွင် စာရင်းပေးထားသော မြန်မာဒုက္ခသည်များ သတိပြုနေထိုင်ကြရန် India for Myanmar တာဝန်ရှိသူတစ်ဦးက ရန်ကုန်ခေတ်သစ်မီဒီယာကို ပြောပါသည်။ Yiánor mazé hoódde ki, añára Ruáingga eriya. Eçé Ruáinggar namot óiye Bangladecittar namot óiye. Ziín bekanuni Indiyar decór mazé Ruáingga de baade asé Bangali ókkol bekanuni Indiyar mazé táigge de híinore dóriyaré UNHCR or sarak motafek taráre dóriyaré nizor zagar mazé wafes diya zaibo, hén hoódde eriya. Añára Ruáinggare Bormát dibo, Bangali ókkolore Bangladecót foóñsai dibo, zar zar decór mazé taré taré dóriyaré foóñsai dibo, hén hoódde eriya. Buijjó né? Te yar age 14,000 Ruáingga ókkolore Bangladecóttun dóriyaré giya Indiyattun, Indiyar hókumote dóri, Indiyaye de asé doijjar mazé kessúre bácai dil, ar kessúre de asé Bormar hókumotoré basai dil, ítara de asé bicí dure bóle hín. Manúic nai de héndilla ekkán Rengunor uddá uore zaga híyanor mazé taráre tákibolla ijazot diyé, zaga gorí diyé. Ruáingga ókkolore, buijjó né? Te yíayo aró ziín asé, híinoré de asé dóriyaré Bormár mazé foóñsai dibo, Bangladecót óile Bangladecót foóñsai dibo, Bormár decót óile Bormár decót foóñsai dibo. Ele eçé hotá kera hal gorí hoiyé. မူလနိုင်ငံသို့ ပြန်လည်ပို့ဆောင်ရန် စီစဉ်ဆောင်ရွက်မှုကြောင့် ရိုဟင်ဂျာနှင့် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံသားများ။ Eçé ki hoiyé hoór né? Nizor woton ziyán asé híyanot dibo de no. Nizor woton, añárar woton de Arkan. Añáráre Arkan state ot dibo de no. Bormar hókumotor átor mazé gosái dibo de. Ehón de Arkan to báñgi giyé goi Mogbagir kobzar mazé. Héçe de ehón maramari mora ókkol soler. Solile añáráre ki héçe dibo né? Mogbagir kobza no óito añáráre héçe dito buli híya uggwá hotá accíl. Ehón zeto Mogbagir kobza ói giyé goi, military zaiyaré hono héçe añáráre Arkanor mazé foóñsai di no farer. Dibo de hoçé? Indiyar hókumot loi yar hotá hoiyaré, Bormar hókumot loi Indiyar hókumot loi hotá hoi, Bormar hókumotoré gosái dibo. Natala diye fanir mor báiyain. Añárar decór mazé uwá, añárar Arkanor mazé, Mongdu, Butidong, Ratinor mazé, Yengunottú di asé, Natal ókkol ani aniyaré di asé, Ruáingga zaga ókkol haçi loi loiyaré gór bañdí dil, goru gari dil, saikká dil, baade asé zobin dil, añárar Ruáinggattú haçi loi loiyaré, héndilla goríyaré, Héndilla náthalla dóilla goríyaré añáráre zaga dibo de eri. Buijjó né? Te héçe ki añáráre saikka, gari, goru gari, zaga zobin hín ki dibo né mor báiyain? Hín añáráre norom faiyé de tolla, añárar gín hári loiyaré náthallar di faijjé de eri. Yá añáráre hono Yangonor mazé Yangonor hókumot loiyaré hotá hoiyaré dibo de héçe, añáráre hono hín dibo de, hono híyan biccác nái. Ar manúic hín hoddúr dibo de, yíanor fonjonto ekkán garanti thíkana nái. Buijjó né? Ei hísafe, diya asé uggúa India for Myanmar, တာဝန်ရှိသူ uggúa bebadi. Uggúa zimmadar. Bormar zimmadar India uggúa diya asé, zimmadari adai goré de héndilla gom maincé. Yangon daingor kette tadin thana do piyo jadi. Kette media ho ziba ho, ibare diya asé hobor diye, en hobor diriya. Hísabe dórile buzí faribo buli acá gorí, beci lamba gorí lekí. Onora e fori tori só, sói ganor hoibolla kucíc goijjum diri. Assalamu alaikum.